مالك يوم الدين. مالك يوم الدين. ТӀаккха бекхам бечу дийнан паччахь ву иза, къематдийнан паччахь ву иза. АллахӀ Ӏазза ва Джалла массо а хӀума шен карахь дерг ву. ТӀаккха дуьххьара вай аятехь хьаха ма-дарра: «الحمد لله رب العالمين», Ӏаламийн Дела ву иза аьлла. ТӀаккха кхузахь къематдийнан паччахь ву и АллахӀ аьлла къастар бахьана хӀун ду техьа аьлчи, хӀунда аьлча оцу дийнахьа цхьа а хир вац, ша паччахь ву бохуш, я шен урхалла ду бохуша, оцу дийнахь. АллахӀ Дала аьлча, мила ву тахана паччахь аьлча, цхьа а вист хир вац, ткъа АллахӀ Дала эр ду-кх, хьанна ду паччахьалла аьлча, цхьа а вист ца хилча, «لله الواحد القهار». АллахӀан ду-кх, цхьанна АллахӀан ду-кх, Ӏазза ва Джалла, аль-Къаххар, массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш волу. АллахӀан ду-кх паччахьалла, эр ду АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Цундела къастийна иза къематде аьлла.